I sanggam Mizo ten bang ci a, Mizo ka ni ka mel a tha ci pong he lu e maw. Tha ta kei le tha i le le. Tua in amau le amau kimuanna pia. Mizo ka ni ka lawm e ci. Zomi hi ka mel hoih ding hi ta le le guai ei zong maw. Zomi ka hih lungdam ing ding hi le le. Kei bel minam dangte a eng vet ngiat lo sia. A thu dang tuamtuam ah i phak nam khol kei man. A zong Pasian ta i hihna bel manpha penpen in tua mun mah bel kuaman hong pha lo hi sia. Tun ei mi pen, ei mi le ei mi kithupi tuat lo lai zang kha. Minam dang khat ahih leh thupi sa cih bang peuh a mi. Ka neu lai in bang hang hiam Falam pen i miuh daw hi inah Zogam ah. Ka neu lai pian in. Tuan lai khawng miuh ne a lai a kimawlna tuamtuam khawng om inah. Falamte pen thupi sa pian dih zan hi ngei. Tua Falam pai ding bang un mahmah inah 70, kum 69 kum a tan 7 a lui cun phi dih a ka pai cia Falam pai inah. A zei bang uh thupi khol lo pen amau zei nei cin thupi san va en kei dep veng, bangmah pi zoi kei ve. Tua ciangah Falamte Tedim khawng pai inah kimawl ding khawng tua sagi lu puai cih khawng tuamtuam kibawl e nidang miuh ne lai a. Falam nungakte khawng a hoih mahmah mu tuan mawk e ei Tedimte sangah. A hoih zaw lo tuan hi loin kei lungsim puakna hi le lai ve. Tua hi inah minam dang thupi sakna cih khat peuh kinei thei mawk in tua ding hi lo. Ka cih cian amau neu zaw zong hi tuan lo. Ahi zong ei zong neu zaw lo. Tua ahih maninah sanggam u le naute, ei mi pen minam dangte sanginah thupi tuat zaw ta ding hi hang cih tua i phawk dinginah a deih ing. Hiah Malay khawng na mu cianah Malayte ei sang nam lian zaw kei, amau gama ei pemta hi kei cin na lungsim uh neu kha inteh. Japan tungte khawng, Japante khawng pil mahmah, hau mahmah. Ei amau kia pemta hi kei, tam hiau lo. Mihing lam panin leng lungsim neu huai kei. Mangkang lak deuhdeuh bang amau a melsau, ei sangah gol zaw, hat zaw, ngo zaw, hau zaw, pil zaw. A zaw vive. Lungsim neu huai kei. Ahi hang tuate khempeuh sang Pasian inah Zomi teng tel lai zang hi ve aw. Pasian mai-ah i manphat mahmah na khat om ding hi cin tunin i phawk ding na deih. Tua ahih man kineu ngaihsut ngiat lo ding Zomite. Zomi i hih angtang ding, Pasian tung lungdam ding, Pasian min phatphat ding hi hang. Mi pawlkhatte amau le amau kinin peuh lungsim neuneu in Pasian tung peuh a phunphun mawk e. Peuh heheh mawk e. Numei pawlkhat bang a tom peuh heh. Ka tungah bangin hong dal in hih tan bek ka phak. Ngabeng lasa ciamnui siamang thugen bang mahmah. Numei tom pawlkhat sang nuam lo mahmah inah, phana a tawsang lo mahmah bului inah, lamphei bang a pai uh ciangah sukpai zauzau kei. Lamphei napin sukpai kei uh a cih bangah. Pawlkhatte vom in a vom heh. A ngo theithei ding uh tinah. Ei bel tanakha khawng powder makeup khawng kinuangin phadawm inah, mivomte a minthang lo mahmah, lasiam lo mahmah, a hau lo mahmah, lamsiam lo mahmah Michael Jackson kicipa mivom ahi ut lo mawk e. Sumau ahih ciangah a vun a kimu teng a kang a laihsak. Plastic surgery tawh. A neu lai man khawng ken a mu lua hi inah, vom mingmeng e. Mivomte hi lo zen a muk khawng sai na nak khawng pek dihdeh. Tua pen laih mang pong mawk. Ahi zonga Pasian bawl le mihing siavuante bawl kibang vet lo ahih cianga a sih kuante tua a vun bawl tawm teng kemang inah et ngam loh ding za melsia. Kisang thei ziau le amah lasiam mahmah, lamsiam mahmah in minthang mahmah ahih cianga min thupi sa lel. I hih lohna khat mawk ut khawng pen hoih vet lo hi. Tom vom cih lel khawng nak thu neu lua. Tunin Zomi na hih na lungkim ding hi lel mah. Mi pawlkhatte, numei pawlkhat bang numei ahi a heh om lai hi. Pasal ut tang mawk e mah. Tua zong phadawmsa. Pasal pawlkhat numei ut ta lawmlawm ei. Tua buaihuai zaw lai maw. Muhdah le huat zong nei dah un. Mi pawlkhat ten huapa bel ka muhdah, huanu bel a paidan ngaingai zong muhdah ing. Ci pong mawk e. Ka muhdah nam hi. Muhdah khawng a nam a beh khawng a koih. Kuamah muhdah a nawn lo ding maw? Mawh kimaisak ding. Nang a hi zenzen nang muhdah khuan zong nei kei ve taw, Pasian a hi ve mah maw? Tua ciangin ah mi muhdah kei leng ei i lungsim nuam e. Khat veivei en mi muhdah lo mahmah in ei i lungsim na heheh kei in i muhdahte na thei kha beek lo. Ei kisum i le lai ve. Pasian hehpihna tawh tunin no mai le Pasian mah ka gen ngam. Leitung mi kuaman zong pakta kimkhol kenteh. Kuaman zong hong panpih kimkhol kenteh. Ahi zong kei lampang pan mi ka muhdah ka cih ding ka neih loh pen Pasian tungah ka lungdam hi. Mawhna ka maisak zawh loh cih bang mi nei lo ding. Tua lungsim tawh nungta leng ei a ding nuam lua hi mai e. Mi khempeuh tawh kithutuak peuhmah keng, ka ngaihsut zia a tuam, midangte ngaihsut zia zong a tuam hi. Zong thu zong kinial thei mah ding, thu zong kikum thei mah ding. Ahi hang mudah ngiat lo. Tua thu a kithutuak lo hi bekin ah mundangte it veve, mundangte pangkhawm veve, kibatnate pangkhawm veve. Tua hi ci-in ah i phawk ding ah deih ing. Topa Jesuh in bang na ci a, na galte na it un. Ki-it ta ding hi hang ei Zomite maw. Ki-it ding hi hang.